Rosario de la Divina Misericordia. Hoy me dirijo directamente a lo más profundo de tu ser. Deposita tus necesidades y ruegos en el espacio de comentarios y unámonos como comunidad en esta oración. Descansen en mi misericordia, pues ella supera con creces cualquier falta o adversidad. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Entregaste tu vida, Jesús, pero de ese instante surgió el manantial de la existencia y las aguas de la misericordia se extendieron sobre toda la humanidad. Oh manantial de vida, insondable compasión divina, envuelve la creación entera y desciende sobre cada uno de nosotros. Oh sangre y agua que emergiste del costado de Jesús como torrente de gracia para la humanidad. En ti deposito mi confianza. Padre nuestro que habitas en los cielos, que tu nombre sea glorificado, que tu reino llegue a nosotros, que tu voluntad se cumpla aquí en la tierra igual que se cumple en el cielo. Concédenos el sustento de cada jornada, libéranos de nuestras culpas así como nosotros liberamos a quienes nos han ofendido. No permitas que cedamos ante la tentación y apártanos de todo mal. Amén. Dios te salve María, colmada eres de gracia divina, el Señor mora contigo, eres bendita entre todas las mujeres y bendito es el fruto que llevas en tu vientre Jesús. Santa María, Madre de nuestro Dios, intercede por nosotros los pecadores, en este momento y cuando llegue nuestra hora final. Amén. Profeso mi fe en Dios, Padre omnipotente, artífice del cielo y de la tierra. Profeso mi fe en Jesucristo, su Hijo único, nuestro Señor, quien fue engendrado por la acción del Espíritu Santo. Nació de la Virgen María, sufrió bajo el gobierno de Poncio Pilato, fue clavado en la cruz, falleció y fue puesto en el sepulcro, bajó al reino de los muertos, y al tercer día se levantó de entre los muertos, ascendió al cielo y permanece a la diestra de Dios Padre Todopoderoso. Desde ese lugar vendrá a dictar sentencia sobre los que vivieron y los que han muerto. Profeso mi fe en el Espíritu Santo, en la Santa Iglesia Católica, en la comunión que une a los santos, en la remisión de los pecados, en la resurrección del cuerpo y en la vida que no tendrá fin. Amén. Padre sempiterno, te presento el cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu queridísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como ofrenda por la remisión de nuestras culpas y de las de toda la humanidad. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Dios sagrado, Dios poderoso, Dios eterno, derrama tu misericordia sobre nosotros y sobre toda la humanidad. Dios sagrado, Dios poderoso, Dios eterno, derrama tu misericordia sobre nosotros y sobre toda la humanidad. Dios sagrado, Dios poderoso, Dios eterno, derrama tu misericordia sobre nosotros y sobre toda la humanidad. Padre sempiterno, te presento el cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu queridísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como ofrenda por la remisión de nuestras culpas y de las de toda la humanidad. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia
misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Dios sagrado, Dios poderoso, Dios eterno, derrama tu misericordia sobre nosotros y sobre toda la humanidad. Dios sagrado, Dios poderoso, Dios eterno, derrama tu misericordia sobre nosotros y sobre toda la humanidad. Dios sagrado, Dios poderoso, Dios eterno, derrama tu misericordia sobre nosotros y sobre toda la humanidad. Padre sempiterno, te presento el cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu queridísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como ofrenda por la remisión de nuestras culpas y de las de toda la humanidad. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Dios sagrado, Dios poderoso, Dios eterno, derrama tu misericordia sobre nosotros y sobre toda la humanidad. Dios sagrado, Dios poderoso, Dios eterno, derrama tu misericordia sobre nosotros y sobre toda la humanidad. Dios sagrado, Dios poderoso, Dios eterno, derrama tu misericordia sobre nosotros y sobre toda la humanidad. Padre sempiterno, te presento el cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu queridísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como ofrenda por la remisión de nuestras culpas y de las de toda la humanidad. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Dios sagrado, Dios poderoso, Dios eterno, derrama tu misericordia sobre nosotros y sobre toda la humanidad. Dios sagrado, Dios poderoso, Dios eterno, derrama tu misericordia sobre nosotros y sobre toda la humanidad. Dios sagrado, Dios poderoso, Dios eterno, derrama tu misericordia sobre nosotros y sobre toda la humanidad.
Padre sempiterno, te presento el cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu queridísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como ofrenda por la remisión de nuestras culpas y de las de toda la humanidad. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Por los sufrimientos de su sagrada pasión, extiende tu misericordia sobre nosotros y sobre todo el mundo. Dios sagrado, Dios poderoso, Dios eterno, derrama tu misericordia sobre nosotros y sobre toda la humanidad. Dios sagrado, Dios poderoso, Dios eterno, derrama tu misericordia sobre nosotros y sobre toda la humanidad. Dios sagrado, Dios poderoso, Dios eterno, derrama tu misericordia sobre nosotros y sobre toda la humanidad. Oh Señor eterno, cuya misericordia no conoce fronteras y cuyo tesoro de compasión jamás se agota, dirige hacia nosotros tu mirada llena de bondad y acrecienta en nuestros corazones la experiencia de tu gracia, para que en los momentos de mayor prueba no caigamos en la desesperación ni el desaliento, sino que con plena confianza nos entrelacemos a tu voluntad sagrada, que no es otra cosa que amor y compasión hechos realidad. Amén. Jesús de la Divina Misericordia, hoy jueves 9 de abril de 2026, al concluir esta oración y en medio de esta semana de resurrección, deseo pedirte que renueves desde adentro mi forma de caminar por la vida. No quiero permanecer igual después de haber contemplado tu triunfo sobre la muerte. Si tú has vencido, algo dentro de mí también debe despertar a una nueva existencia. Jesús, transforma la manera en que mis ojos observan el mundo. Donde antes solo encontraba obstáculos, instrúyeme a descubrir posibilidades. Donde reinaba el temor, siembra una fe inquebrantable. Donde se instaló la tristeza, enciende la llama de la esperanza. Que tu resurrección no se quede en una conmemoración externa, sino que se convierta en una renovación genuina en lo más profundo de mi ser. Ayúdame a soltar los pensamientos que me aprisionan, las actitudes que me consumen y las costumbres que no me edifican. Otórgame la gracia de vivir con mayor ligereza, sin seguir cargando aquello que tú ya has vencido definitivamente. A lo largo de esta oración comprendí que vivir como alguien resucitado es elegir el camino de la vida incluso cuando todo parece oscuro. Es negarme a quedar atrapado en lo que pesa y seguir adelante con la certeza de que tu amor siempre pronunciará la última palabra. Jesús, enséñame a reaccionar de manera diferente ante lo ordinario de cada día, con mayor paciencia, con una fe más viva, con un amor más genuino, que mi existencia sea testimonio visible de que tú habitas y actúas en mí. Gracias porque tu resurrección derriba muros y abre horizontes nuevos. Gracias porque no estoy condenado a repetir los mismos ciclos, sino llamado a crecer y florecer. Gracias porque cada amanecer me ofrece la oportunidad de vivir de una forma más plena y auténtica. Hoy elijo levantarme renovado. Jesús, en ti pongo toda mi confianza, reconstruye mi manera de vivir y guíame a andar en la luminosidad de tu resurrección. Amén. Creo, Jesús mío, que te encuentras real y verdaderamente en el cielo y en el augusto sacramento del altar.
Te amo por encima de cualquier otra cosa y anhelo con todo mi ser recibirte dentro de mi alma. Pero al no poder hacerlo ahora de manera sacramental, ven al menos de manera espiritual a habitar en mi corazón, y como si ya te hubiera recibido, te abrazo con todo mi ser y me uno completamente a ti, Señor mío. No consientas jamás que me aleje de tu presencia. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.